O futebol mexeu, man as bem em contact with aliens and nas acnovos, chocou em Billy Meyer a documentary filmacra suposedly discover edividência e tate mambira em dono of the most famoso futebol as bem em constante contact with aliens and nas novos city. Em 1975, Sviz recluse Billy Mayer's tune de Tevoro de Venierle a Zedian e Majof, Vá, Tia, Pê, Ufus ou Ming paste a Pastiatrel. Te imagis cristal clear, and ad entusiastes convincedites evidence of extraterrestrials visiting art. Mr. Meir as subsequently claimed that he has in constant contact with aliens, and is now the subject of new research which states that Mr. Meir's claims are indeed true. Related Articles Paranormal Theorist Michael Ornclines To have conducted de soft interviews employees from the of NASA's part of its de size and as conclusive proof of that this vision was being truthful. As part of the research, Mr. Orn spoke to NASA's U.S. Scientist Quinn Erkin of, with the latter -tellinging e show de site tave longo you ve a vior viu b contacte de civilizations de civis atuam ve coldly a um statistics of potential habitable planet in our suggests that teriário probabilmente advência de civis atuam or lines to have found over 250 examples of specific previous link unknown scientific information tamer published according to a press release. Teneurzerstates M MR Meyer Kleins o avião de provide de about veri planet inter solar system as black holes, ter speed of gravity, Tempending pending posed ed biasteroid apopis and terrestrial environmental, seismic and volcanic events. Billy Meyer potuas become iconic mongolian enthusiasts. image. Wikimedia Commons GT, a Result, MR-ORN, Voviu Presente e Cizerchat te contactem te dizer festival, sais ali bem varning MR-MEI e rabout te of maniti. E se ser tem li extraordinari, te ternit prejudicial. Vaz nitit se extraordinari tu claim tati te art mover de aron de te -sun. Teste engane clients using scientific methodologies view determine the actual facts. The internet allows an to examine a evidence, check copyright dates, etc., and use it to the of the art software, not available until decades after mere to of photos, to analyze and authenticate authentic evidence. Ali MR Mayor Clients to have been in contact with aliens, image. Getiv de genuine, ver new the medio genuíne, the novo confronto e de te moste importante, and unexpected, discover in ciência and uma história, te confirmer de of, and ongoing contact with, inteligente extraterrestrial life. Show de tate bete case, veve o vante pay particular attention to te varning esteiave provided about coming environmental, geopolitical and financial eventis tate maitreatem ur futuro survival.